E, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Drua. Bula Mike. Kena ibalebale mataka drau gole. Wa bula Mike. E, sa. Sa cava? Io, na siga ni mataka sa na gole tiko na Naomi kai liu. Io. Au na qai muri tiko na Vakarauwai. Cava o muritaka na Vakarauwai? Baleta sa vakatabui iko na. Awa, vabula mada, vabula mada, vabula mada. Sa ni bula vinaka na itokani daru veiqaravi qo sa mu turaga tani. Au Mika Qalo bula. E, o friend naba dua de. Io, vabula mada, sa me la de dera qai raici iko. Io, au na vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai, ni sa qai raici au tale tiko mai nikua. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau sema toka mai qori ena veivanua cava ga. Io. Ni sa laki qaravi tavili mai kina qori ena yakavi vinaka edaidai, e? Right. Io, na vakabula tale kina vei iratou na matailalai qoka nei Semisi Roko Tuiloma, Sau Vakacolo, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Okaladi. Right. Ena yakavi nikua, vakavinavinaka tu ena vuku ni kena namaki tiko na siga ni mate. Io. Vakatalega kina o ratou na cauravou se dau calata madu na Dredre Ga Mo Cegu mai na vanua levu o UK. Io. Bula vinaka vei Paula Nayaca Kalou. Right. Kei ratou kece sara na lewe ni Turaga Nai, Turaga Nai, Turaga Nai. Io. Io, ka ratou sa vanua vinaka tiko yani ena vuku ni qaravi tavi. Right. Ena siga vinaka edaidai. E, ni vakabula tale toka yani vei kemuni na draiva ni lori, vei kemuni na sukutu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Levu ra marautaka tu, levu tale ga era na veiqaiyaki sara vakabalavu, e. Qori. So beka ra gole Nasavara, vei kemuni na tu mai Nasavara, gole beka mai Suva, so ra gole na Vualiku. I Vanua Levu, so beka ra vodo waqa. Io. Baleta ni moni macawa balavu, vakabula tale toka yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. I vo Tutua? Io, Tutua e taura o koya e dua nona day off nikua, dua nona osooso. Sa dua na ka o kemudrau. Keda ni dau vavarau dua na meke vaviti, sa dau vaqo mo qasenivuli. Io. Io, keda da na meke ni mataka. Ni mataka. Kerei me dua mada na rehearsal. Io. Ena qaravi rawa nikua. Right. Qo na siga ni mate ni mataka sa lai rehearsal rawa tu me lai vatovotovotaka na rube. Vatovolei rawa liga na ivako. Vatovolei rawa na cava? Na rube. Na rube me seni lesu mai. Ia, vakabula tale vei Tovata. Io. Se dau cala tale ga o koya na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi na, right, Tuvuna family. Mai Malevani. Donu. O Diti Rewa, Merlin kei Jos, mai Laqere. Qo ga na Rarawa family. Right. E, i vei na vanua qo ka? Io. Mai vei? Mai vei na vanua qori Sere. Au se dau, io. Mai vei koya qo, i vei o vakaraitaka mai? Koya qo, koya qo, na yaca ni ka toka qo, na yaca ni vanua. Kudru Vitarai. I vei? Na yaca ni vanua toka qo. Oh, Grand, okay. Grand Road. Merrickville. Merrickville, io. Merrickville, mai Sere, loloma vakalevu vei kemudou, tau Mika, tau Mike. Tau Mike. Vakanuinui vinaka vei kemudou, ka vaka tale kina vei iratou na dau, ratou lesu mai na tereni. Right. Na Vakuko Yago, mai na vanua levu o Varanise, donu. Paula Nayaca Kalou, ka ratou na squad. Tukuna o ratou. Oi. Mataka lailai ke vei keitou. Alright. Bogi ke. Io. Keitou sa dau taleitaka vaka me dau vukei keitou na ivakanananu, o ira na neimami radini. Right. O ira na neimami vuvale, o ira na neimami teammates. O cei? Iko. Segai. Ko qo Simicala. Io. Ei, Maya Mills. Io. Bula vinaka kei ira kece sara na wekada ra veitokani voli mai na sini. Maya ga, Maya. Io. O koya qo, o koya qo, rogoca qo. Bula vinaka tau. Me qai nanumi ga kina vei iratou na sema tu mai qo mai Grantham, mai Queensland, Australia. Io. Me nanumi tale tu kina vakabibi vei iratou na gang, ratou sema tu mai qo na Nalemba School Compound e Labasa. Isa. Josefa Wiriono, me qai nanumi vei Tovata, o Tua, o Nada, Olio Pex kei Joe Wiri. Vakanuinui vinaka kei na iotioti ga qo. Io. Meme Nakalevu. Ei, bula vinaka, Meme. Na matavuvale na Ketewai mai Glenham. Io. Mai UK, vakanuinui vinaka vei kemudou. Right. Ena siga nikua. Kemudou na turaga, me vaka ga tu vakaraitaka tiko na noa, na namaki tu na noda vanua ena vuku ni kena mai tau na itotogi ni veibeitaki vei rau na wekada e rua. Prime Minister e liu ni noda vanua, Voreqe Bainimarama, kei na Komisina ni ovisa. Vakacegui tu vakaoqilio. Da vakavinavinaka ena veika sa mai tau. Da vakavinavinaka tale ga ena vuku ni veika sa mai yaco ena siga vinaka nikua. Na veika yaco ena siga nikua, e sega ni dua e kila. Ka keda sa kila oti tu na noda iVakabula ni na rube ena siga ni mataka, se vakacava? Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na veitosoyaki ena gauna oqo. So sa tuvatuva ka tu isau na siga ni mate beka ga i vale. Io. Baleta ni macawa balavu dua. O ira na wekada da vakavinavinaka tale tu vei iratou na tabana ni wai. Domo bula tiko, o ira na domo bula levu, taru. Liu mada ga na vakavinavinaka vei iratou na tabana ni wai. Io, right. E? Sa tawa loloma. Ena vu ni itavi sa qaravi tiko, dina mada ga ni vakilai tiko na veimaca ni wai, eratou cakacaka tiko na kena liga ni veiqaravi. Ena kena vakatawani tiko na wai. Io. Dua mada ga na wekada e yabaki 60. Io, na nona sega ni tereki koya tu na wai. Sa dina. Koya tu na record. Tu na record. I vuravura taucoko qo. Oi. Yabaki 60. Nanuma de qase mai na bu ni Kadamu. Sega, keitou tu kei na wai, baleta keimami se natural, e? 60 na yabaki. 60 na yabaki, na nona sega ni bau tara tu na wai. Na wekada ya. E volai ena ivola itukutuku ni veigauna. E gunu wai. Ka qori me da na taroga. Taroga, e? Io, awa, na noa. Qai vakacava na taro ya ko keirau taroga tiko vei iko? Iko taroga tiko vei keirau, iko qai lako vana valivali. Taroga mai na cava iko via kila. Sega, na nomu tukuna tiko na siga ni mate, e dua tiko ga, Vakaraubuka tiko ga, Vakaraubuka. Mataka levu ni lotu. Io, qai cava? Mo na qai, matai mada ga, meu na tarogi iko, ke matai ni ka ya, mo na tarogi iko kina. Io. Ke o sa sega ni sauma vei au, o namaka o cei me na qai sauma. Sega, keirau taroga tiko mai, iko qai lako vei na valenivolavola ni lotu. Se bera. Oi, se bera, qai lako mataka. Qai au nanuma tu dua na gauna sara me sa donu vei au, qai lai taroga. Io, qai cava mada, qai cava mada nomudrau gunu yaqona na yakavi? O cei tukuna ni keirau gunu yaqona? Drau lesu kei na Dredre Ga Mo Cegu, raica ni kemudrau lai gunu yaqona. Qai namaka mai, qai namaka mai, qai namaka mai, qai namaka mai. Se bera na Dredre Ga Mo Cegu, keirau, ia, qai namaka na kena italanoa. Viti FM, e kami na qai kati, ei, ei, vakaidua tani na domoqu. Io. Kena ca gone ni laukata vakasigalevu tiko. Da vakavinavinaka vei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia na vakadromu siga na yakavi vinaka nikua, na porokaramu taleitaki ena noda vuravura raraba. Sa i koya na Dredre Ga Mo Cegu. Ra veitukuni vinaka na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au sa bau dokai kemudrau sara na siga nanoa. E cava? Nomudrau gole lai gunu yaqona, drau gole tale mai, drau qai mai Dredre Ga Mo Cegu. Au tukuna vua. Oti ya drau qai gole tale, drau qai lai gunu yaqona tale. Sega, ko sa lako. Oi. Io. Ke bale mo na qai lesu kina yakavi nanoa sa rawa. Suka ga na sigalevu ya, keirau gole. Tu, daru lai vakamalumu tu ga i vale, me daru waraka na Dredre Ga Mo Cegu. Keirau tuvalaka ga i kea. E tolu ga na taga. Sa dina. Tolu ga na taga. Yaqona ni Taveuni tiko mai vei keitou mai Kuka Place mai Nadawa. Oh! Dua tani. Au me vakamacala mada kina o E tiri ni nona weli. E cava kakana? Ke balebale nomu tukuna iko qori ni yaqona vinaka mai Kuka Place. Sa vakacava na yaqona o taciqu? Ni ko dau ciciva tiko i Ga, levu na weli, e vusavusa na gusuda. Ko ni raici iko tale ni tou yasayasa. Io, keirau mani mai marautaka tu na, io, vakavinavinaka vakalevu vei Tamadra Levu. Io. Ena nona veikauwaitaki na veika va, tou vakavanua. Eda sa dau raica tu ga vei ira na noda qase so ra sa sega tu ni cakava. Keirau mani dabe tu, keirau dua tu na isevusevu i nona vale. Totoka vakaoti na neirau gunu yaqona. Io, warai me kila tiko o koya, dua na tolo ni ka sa vakababa tu kei. Kana sa rova mai o koya, caka mai na isevusevu, oti au mani ciqoma mai ni keirau sa gunu yaqona. Vaqo o koya, io, nona bilo. E tolu na bilo tu i ka. Ko na bilo levu duadua keirau gunu tu kina, qai sosoko, e. Tamata lako ki ca, e. Io. Tara mai o koya na bilo levu keirau gunu tu kina, tarogi o koya. Valei, gunu ka lailai. Au tukuna vei koya, lewa iko ga, iko ga, iko lewa tiko. Baleta niu kila, kevaka au na vinakata na ka lailai, ko na mai talanoataki au. Sega, ena nona nanuma. Au nanumi koya. Io. Au nanumi koya, au tukuna, daru sa gunu na bilo lailai. Tukuna o koya sega. Mai tiko ga vei au na bilo levu. Keirau na bilaka tu ena bilo levu. Me yacova ni keirau maca sa qai, baleta ni a tu na ituvatuva ni vuvale. Ratou a gole dua na vanua, au tale ga meu a gole dua na vanua. Ia. Koya vuni keirau sa qai tasere. Mani marautaki tu na neirau sota. Au a diva mo tu kina mo rubirubilaki iko. O sa vaqo. Suti na Dredre Ga Mo Cegu. Daru lesu tale. Se vo tale tiko e rua na taga. Tukuna o koya, vinaka. Au sa lai sobu ga e lolobu. Kila, Demesi. Dua na ka ko cavuta mai qori vei au. Yakavi qo. Qo sega ni rubilaki na yaqona, rubilaki na tabana ni tavioka. Dua na ka bibi vei keda meda dau vaya. Kila, au mada ga na noa ni gole na Dems. Sa dabe tu, keirau gunu juice mada i liu. Isa. Gunu juice mada, a sa mani varaici koya tiko, vakacava tiko. Sa ka kece, o koya sega ni kila tiko o koya na veitalanoa kece sa toso tu na mona livaliva. Io. Kei vakacava set. Vata kei Jere Faustina. Post tu mada i keri. Vakacava? Keirau liu na dua na yaya keirau mai pick-taka. Oti ya mani keirau veivuke na kena mai kau na yaya ya. Keirau sa dodo na keria me keirau sa gole na nona itikotiko. E yaco mai na itikotiko liu mai o koya. Au sa raica ni kele na sitoa i Rewa qo, sa vaqo, e qo na vuli qo, dua na iqusi ni bunu. Cici o keirau. Sa vaqo, tovolea o draiva me kona vaqo e bus stop valelevu, au sa na sobu. Sa na voleka noqu yasayasa. Gole yani, a dabe, a liu. Koya vodo tiko na keria. O keria. Koya vodo ni nona FX. Ui. Ke mai kemudrau sega ni lako vata. Sega ni lako vata. Sega ni lako vata. Keirau sa dua na yaya. Sa dina. Io. Keirau lai yaco nona itikotiko, a liu mai o koya na juice. Liu mai o koya na juice, au vaqo vei koya, kua ni lomaleqataki au. Qo da tu kua ni cakacaka na gauna. Kua ni cakava dua na ka, baleta niu kila ni na ka ya dau caka, e. Oti au sa mani turi tu vaqo, juice, oti na juice. Sa vaqo, turaga qo via labati au. Io, sega ni kila turaga. Via labati au. Sega ni kila o koya ni au sa qai vuluvulu oti sara tu ga lako tu mai na ilakolako ya. Io, io. Io. Curu yani, sautu tu na noa. Keirau lai vakasigalevu. Vakayakavi. Io, vakasigalevu. Keirau mani gole. E a cika keirau sa grog. Caka na grog au sa vaqo, io. Tamata, au sa rai tu ga vaqo na beseni. Qai vinaka o koya, au mai vale na dari. Oi, na dari. Io, o koya beseni. Ni beseni vaqo, ni lai vaqo, vaqo set. Dredre na qito ca na beseni qo. Boto lekaleka. Io. Kevaka me dari kila me keve. Me keve, io. Na balebale rawa ni kari. Iko dau qito ca o iko? Oi, a noqu cakacaka qo ra qito ca, sega ni vuritaki. Sega, me vaka ga ni tiko na vale. Au sega ni dau qito ca cakava ya. E a gona na yaca ni ba tu kina any style. Oi, oi, oi. Cakava ga na ka o via cakava. Qito ca. Qito ca ka kece. Era tukuna o koya, au sa voro, na, i makai vale, tiko vei au na dari. Na dari ni lawaki ca na dari. Io. Ni sa, mai. Vakamai. Dua na siga iko na sotava beka ga deni vale. E, beseni ga, beseni, ko ga na beseni ga, voli ga mai na store. Io. E ramarama sara tu ga. Oi. Sa bau tu na koya ga na store. Dua na ka na sega ni votoqu. Io, ai. Na gauna keirau dabe tu kina, niu kila niu ka ligaliga ca. Io, koya mada ga. O koya mada ga. Io. Vaka me drau sa gunu tu kemudrau. Io. O koya vaka me sa buci tiko na busi sivu ni ika, e. Na sa gunu tiko ya, e. E sa kila o koya. Na busi sivu ni ika ya, lako tiko me lomamu. Segai. Au sa vovola, au sa vaqo, cava se cava. Se mani cava se cava, o yau mo na vakacavara na gunu yaqona. Segai, segai. Segai, rogo. Segai qori mai ika. Kevaka me a sega me keirau mai Dredre Ga Mo Cegu. Io. Oi. Se sega ni macala o koya. Yaco mai na cakacaka ni sega. Segai, au sa vakadeitaka tale tu ga e yaloqu, cava se cava o nanuma, veitalia sara kevaka ra tukuna tiko ira qo ni dau gunu, ni daru sa tu qo, au sa kila, sega ni dua na vanua au rawa ni dro kina. Io. O yau mo sa na vakacavara vata kei koya. Right. Segai. Io, vakavinavinaka vakalevu vei tua na tiki ni noqu qaqa ena siga na, sega ni qaqa, mai tai. Io. Tiki ni tai ena noa. Io. Keirau ena veivuke. Sega ni sele vei au. Qo vaka mo sa raici tu na tau ni katu. Vaka mo sa raici tu na tau ni katu. Io. Na drau sa dabe tu ya. Io, koya vaka me dau tukuna tu e gusu na voliti, e. Io. Na gauna sa gunu yaqona tiko ya, o iko vaka mo sa rere vei koya, e. Sa voliti sara tu ga lomana. Io. Sega, sega ni kila, sa vaka me sa buca tu na tau ni katu na busi sivu ni ika, e. Io. Sa vaqo tiko lo, vaqo lo turaga. Sa yaco mai, sa yaco mai. Sa yaco mai beka mo koya qo, sa yaco beka mo koya qo. Ia sega ni kila, ia na bui tu me lomamu. Ena kai ti vagamagi. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, vakadromusiga ena Viti FM 92.2 na FM. Ni bula vinaka tale ga na sarasara live tiko mai. Io. Ena yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka levu tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mataka, au sa na qai sobu tu. Isa. Vata keda sa na qai vata ga. Me vaka ni siga ni mate. Io. O, tamani leqa levu tu vei iko. Tamani leqa levu. Sa bibi vei iko na cakacaka, o sa nanuma ni sa mamada na lotu. Na nomu veilesi. Na nomu veilesi, ra dau rokova tiko na noda iliuliu vakacakacaka. Sa tukuna vei au tamai Avu, Mikaele, qai siga ni mate tale ni dua na gauna. Au sega ni via kila na siga ni mate. Lai qarava na qito vata kei Force. Tare. Matai ni kaya. Matai ni nona itukutuku ya. Raica. Au sa vakadewataka qo vei koya. Qori sa dua na veivakacalai levu o caka. Ei. Io. Sa mani tukuna o koya vaya. O sa vakavinavinaka tamai Avu. O Atunaisa. Ia mataka na liu sobu tu. Io, io. Ena vuku ni qito ya, na qito na siga Vakarauwai, rau na sota tiko na matatimi ni Swasepik Fijian Drua vata kei na matatimi ni Force, ya ni sivi na 1. Ena 5 na miniti ena yakavi ni siga Vakarauwai. Double header, e? Double header. Vo 15 na miniti me 8, rau na qai sota tiko na matatimi ni goneyalewa ni Drua vata kei iratou tale ga na matatimi ni goneyalewa ni Western Force. Ena qai muria ni siga cava o Dawai? Dawai ni mataka lailai ni Vakarauwai. All right. O Jim Dawai. O Dawai. Koya dau liu, dau qai ga na Vakarauwai. Io. O sa vaka tu, koya dau ca tiko vua ni o yau dau liu moce. Oi. Vaka noqu moce na Vakaraubuka. Tukuna o koya, sega ni yaga me vaya. Io. Na kabani, vei kemudou na moce na Vakaraubuka, keitou tale ga na lako mai na Vakarauwai me keitou moce. Macawa sa oti lewa. Keimami lesu mai. Tukuna o koya, au na moce. Lewa ga. Au vaya se sa, a qai moce yani o Dawai. Au sa vaka, isa. O Dawai, me cava? Na qai lesu mai o koya na Moniti ya. Io. O! Io. Iko kila na dua na bela tiko mai na koro. Nodratou brand vaqo na JJT, ko dau brand taki tu domoni. Io, sa marautaka tiko mo bai sara mai ya. Io. Lai vei koya tiko mai tau. Io. Na yaca ni qori o koya na Stava. E cava qori? Awa, na cava tukuna o Tutua? Tutua? Au sega ni kila sara o koya lai vavarau. Vavarau tiko baleta ni sega ni mataka. Io, Debs. Na ka ga au kila. Io. Ni o koya e vakacegu. Baleta o kemudrau drau a veitalanoa na mataka nikua. E cava e mate? Au kila o Tutua o koya sa vaka me veivakatamuri koya tiko na, veivakatamuri koya tiko na talatala mai Kenya. O. Sega, Tutua, baleta o koya sa tukuna oti na Dredre Ga Mo Cegu, o koya sega ni lotu tu. Io. O koya sega ni lotu. O koya sega ni lotu. Io. Qo na sega ni mate qo. Io. Sa na vaqarai me rau sega ni lotu. Io. Me rau mai vatavata. O koya sa tukuna oti vei keirau kei Debs. Tukuna o koya au sega ni lotu, au sa tu ga i vale. Sega ni macala era vaya Debs, era na tukuna tu ni ra sega ni lotu. Io. Era na vakabauta tale ga na siga ni mate. Vaka tale ga na mate. Io, e dua na taro levu ya. O koya na vakabauta. Io. Na vakabauta o tutua. Io. Koya na siga ni mataka. Qori na tu dua na vanua qori era na bula vata kei ra ruberube qalulu dua na kalavati. Turaga, e vaka me qai Vakarauwai sa on mai, se mataka mada ga, e. On mai dua na live vaqo ni dua na matasoqo levu. Ko siga vaqo dua na kere, o koya na kere ni usa qereqere. Io. Vaka e kosakosavi koya i Roma, na vakadromu siga. O vakasamataki koya sara ga, e? O vakasamataki koya sara ga. Ni sa on dua na ka kere ni qereqere. Kosakosa ni o tu i boto ni kalavati. Kosakosa ya i Roma i tuba. Na vakadromu siga kei mai kere. Tukuna o koya ni dua na osooso sa vaqo, io. Vinaka ni sa osooso dina o tutua, baleta ni tukuna o koya macawa balavu. Io, qo drau kalasi vata. E cava? Tukuna o koya ni sega ni lotu vata kei iko, gone ni lotu o lako tu. Baleta na cakacaka, e duidui na cakacaka. Io, okay, right. Baleta na kosa na dua tale na kalavati. Io, dua na kalavati. Sa vaka na oso. Sa na koya na, io, koya job tale ga koya mataka ni mataka. Right. Mataka ni mataka koya na job. Excuse me. Ia, da vakavinavinaka tu sa tale toka mai na gauna ni noda sa vavaca yani na gauna bibi, siga ni mate. Na siga ni mataka levu vei keda na gole tiko lai lotu ena mataka lailai. So na yakavi, e sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni itavi duidui. Levu era qarava tale ga na nodra soqo vakavuvale. E tu li sota yani na koro. Qori. Ko da tukuna tu mai na January. Na siga ni mate, na soli ni ka. Vakanuinui vinaka tu vei keda ena vuku ni veivanua eso eda na veiqaiyaki kina nikua. Me baleta na siga bibi, na siga ni mataka. Family reunion, sort of. Qori, right. Ia, dau tiko ga na siga ni mate, au vakasamataka dua na reguregu, e. Dua na mate, na reguregu. Reguregu, ratou qai gole yani kina e vica na qai sa caka tu na reguregu. Sa gole sara yani kina ratou na veitacini ni qoka. Ratou lako ga yani sa tukuni sara vei ratou, se bera mada ni ra yaco yani sa tukuni vei ratou, ni katalau rawa. Katalau qo na qai katalau ivi ni mataka ni siga ya. Ivi. Ia, na nodratou itokani dredre sara ga koya a leqa mai caka tu na reguregu. Qai yaco ni ratou na tamani taivi, ratou gunu taivi oti. Ratou sa gole ni loma. Ratou qai gole ni loma ni reguregu ya, sa ratou luluvu, e. Sa ratou veitagicaki. Eratou veitagicaki, a cava ratou tagicaka, na duidui rorogo? Sega, eratou tagicaka o ratou na levu ni ratou luluvu, sa ratou ni ratou itokani sa davo. E, ale. Sega mada ga ni tatabe keitou sa cole. Sa lako sara ratou. Oti sa qai tagitagi toka tiko e liu. E. Qai vaka me ra sega ni a tagi tale tiko mo koto mai muri. Sa rogoca tiko koya. Sa qai tiko muri, sa qai tiko muri tagi. Tagi cevucevu. Sa qai tiko muri tagi. Sa qai tiko muri tagi, sa rogoca koya ni ratou tagi taucoko, e. Io. Qai raica koya, qai fosi tale koya me tagi. Qai sa tagi koya. A cava? Qai sa tagi. Qai tagitagi tiko koya, sa rogoca koya ni sega ni rau qai tagi, rau na dabe tiko i muri. Sa rai vuku sa rau. Tukuna o koya, o rau ni cakava rau me tagi, tagi. Qai rai vuku o koya i muri. Sa raici rau na dabe tiko i muri, sa vatoqu, sa tagi tiko. Rau sogo toka, rau sa iri tiko. Oi. Oi, katakata. Iriiri. Io. Sa qai nanuma o koya, sega, dua na leqa sa curu na taciqu. Qai vuka o koya. De oxygen. E vakacava? E dua na leqa, sega ni bera ga mo koya. Isira. A kubu. Na ivi. A cava e boi. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Ena Viti FM na veitokoni vinaka nei cei? Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, ni bula vinaka tale na noda ni veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Dina mada ga ni vakilai tu na yaqona sivia, io. Sega ni vakataotaka na rogo ni kedru mai sana kadua. Kena veivakamarautaki vei keda ena siga vinaka nikua. Sa vatuku. Vakabula, vakabula, vakabula vei Asnil, Asnil, Asnil from, Dou bula vinaka mai Rongten, mai na Tacirua City. Right. Vei Asnil Chanda. Kei ratou na nomudou squad. Right. Ka ni vinaka na veiqaravi siga nikua, nanumi tale tu kei na loma ni basi nei Niki. Kei ratou na nomudou squad, vaka tale ga kina na vei ira na wekada. Io. Era veiqaravi voli ena veitolo ni gaunisala. Isa. Duidui na motoka, duidui na laiseni era dui taukena. So era group 2. Dua tale ga group 2. Group 1, group 2. Group 4, group 6. Group 9. Keirau gole sobu tu i ko na dua na showcase, caka i showcase, dua na caka na gym. Io. Sa ga tiko e nona laiseni. Au sa rogo tu, sa toka vua na marama. Io. Koya me taroga yani. Io. I marama, sega ni marama. Io. Tiko vaqo, dabe tiko na marama, qai dabe tiko na gone yalewa. Koya sa lai vaka me focus tiko koya vua na gone yalewa ya. Ni cauravou. Tamai ya. Oi, vacava? Ni cauravou. I tamai ya, vua na cava daru lako mai. Ni noqu laiseni. Qo sa lai taroga tale tiko koya vua na marama ya. E tiko beka na group 1. A cava qo na basikeli? A cava qo na motomoto mai? O, sa vaqo. Kena ibalebale tiko na group 1, group 2, group 3, group 4. E? Five, kena caka gona Samuela ni tu qo na monalivaliva, saga tu qo na Facebook, bau tu o set-taka na LTA. Sega, Boltani, au group 3 ga. Ia cava, iko sa qai tale ga Samu. Ha? Iko tu siti na warai fine. Sega, au vakarau qo i gole tu yani. Io, qai gole tu yani tu siti, na siga Vakarauwai. Iko a tukuna tu mai sa sega ni via lako. Io. O iko. Sega, au sa lako na vanua ni veikacivi. Io, veikacivi. Na vanua ni veikacivi qo au sa lako na qo. A cava sara mada o iko Mikaele mo saqati Samuela tiko kina? E? Io, koya e dua na, e tukuna vei meu lako. Io. E? Au sa tukuna, au sega ni lako. Au tukuna o koya, lako, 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 lako. Au sa rogoca na vatulewa, baleta au sega ni saqati koya. Na imatai ni nomu lako, ya vu nomu vakatabui? Sega. Au a sega ni vakatabui. Io. Au a sega ni vakatabui. Okay. Dua na neitou turaga me tu mai Natovi. Io. Father Fini. Koya e delete conversation. Io. Sa qase tu na gauna qo, sa. A sega ni caka misi tu, a sega ni caka lotu. Io. Ni da dau ca, ni dau lako vaqo ko me lai caka misi, ia keimami dau muri tu na youth, me keimami lako vata tu kei koya. Ia, ni gole vaya, dodonu me da gole, da lai oti na lotu, na misi, sa da qai caka na gauna gole. Dua na gauna keitou gole vata dua na koro sara mai ra, mai Vorovoro. Ka neitou sauma ga ni vaqo, ni koya, turaga ni valagi, turaga ni Australia. A lako sara i valenilotu, sa qiri na lali, sa ra gole. Io, o ratou na wekadatou na Wesele. E, loma ni koro ratou. Keimami veiwekani. Wai, tavale. Mai. A, na Mikaele sa qai sara kea. A, sega ni qai valenilotu. Iko lako, o lako. Rogoca. Mai. A qai sa keimami saga na gauna ni misa na viavia 1 hour, vakacaca tiko na misa. Qai fai ma father me lai caka na qeqe vata ga na weka lewe ni vuvale, na lewe Wesele ko na sega ni misa. Keimami na qai toso kece na hall me lai caka na seuseu. A toso na hall ya, sa da sa rai mo father. Sa raici au niu sa lock-in toka dua na kona. O, Mikaele. O iko sa sega ni lako mai na inaki. Au sa qai mai kila tu qo. Io. Ena veigauna taucoko iko sega ni lako na inaki ni lotu, e? Io. Sega, na gauna e se da cauravou. Ni dua mada na ka ko e laki qarava, ko sega ni lako na inaki. Io. Lako mada na drua, sega ni lako na inaki. I keri. Sa voleka qo na siga ni mate, sa tuvatuva tu na gauna qo. Io, cava na nomu ituvatuva ni siga ni mate qo, na tucake tale, cava me vakaibalebale kina vei iko na siga ni mate? Isa. Liu Samuela. Isa. Sa qo, au na noqu siga ni mate qo. Au sa na saga sara meu sa biuta mada so na ka au dau tiloma tiko, na vaka na yaqona. Meu sa biuta tu mada. Io. Cava tale? So tale na veisautaka ga nomu bula. Cava tale so na ka o tiloma, boy? Kua ni talai vakatoa. Ia. Qo na siga bibi vei keda, vakabauta ni da vakananuma tu kina na nona mai rube ena kauveilatai, tucake tale katolu ni siga, qo na vakacegu balavu vei kedatou. Siga Vakaraubuka ni mataka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti, eda na qai mai sota tale siga Tusiti. Right. Vakanuinui vinaka tu na veivuvale vakayadua. Vei kemuni ragone, tubutubu dau ni veisusu, vakabauta ni siga bibi vei keda na siga ni mataka. Sega wale ga ni siga ni mataka. Right. Na veisiga mai muri na noda qarauna tiko na noda bula. Kerei tale tu ga na nomuni veivosoti. Balavu. Io. Balavu na noda veiqaravi voli mai. Balavu tale ga na nona gole voli na Gone Turaga o Jisu, na delana veiwalevu, na 40 na siga, na 40 na bogi. Mataka sa na mai rube na kauveilatai, rube vata kei keda. Eda mai vakananuma, e? Eda vakananuma. Vakananuma tu na nona rube. Dodonu ni da vakananuma, me cakacaka tale ga ena noda bula. Kena ibalebale Samuel, ni sa veisau, mo veisau. Ni sa tucake na Turaga na siga ni tucake tale. Dodonu mo tucake tale ga. Veisautaka na bula. E? E cava na qai tucake ko tatou. E davo ko toka. Io, vakasamataka. Io, io. E dau caka ma caka dua na drama, e? Na drama ni siga ni mate. Qai sa ra cakava na soqosoqo ni marama mai na koro. Oi, oi. Mai vei na koro? Io, mai vei keitou. Na Kalai, se na Nabukaluka. Io, Nabukaluka. Nabukaluka, Nabukaluka, Nabukaluka. Qai sa caka na soqo ni marama, sa cakava na drama kei Jisu, e? Na tekivu sara na gauna a vakararawataki kina. Oi. Qai ratou le tolu, le rua na me rau na dauveidrau, me qai o koya, me qai Jisu tiko. Oi. Io. Qai sa ratou marama kece. Ratou marama kece, era na marama, ratou soqo ni marama. Era sa drama. Qai ratou se, gauna ratou se vakatovotovo tiko kina, io, ratou se sega ni cakava dina, e. Ratou cakava tu ga me ni vakatovotovo. Ni vakatovotovo. Io. Sega ni ratou kerei iko mo Jisu. Io, e sega tale ni tiko na ratou vakasama me na caka me ka dina. Na gauna ratou sa voleka sara kina valenilotu, sa qai sikinala me dua na gone yalewa, dua tale na yalewa, me dua tale na yalewa. Ai, na ai me sa a dina. Na ai, e. Daru motu ia dina. Oi. Me moku dina o dauveidrau. Nabukaluka. Sa qo mai na koro. Oi, oi. Ai, bau tovo vei ratou mai na koro. Io. Qai sa ratou gauna sara sa ratou ya. Mo kuma na cava qo, mo tani moli. Sega, qo me sa. Mo tani moli me kaikaila. Ratou qai vakataka tu ratou ko na whip. Ko na, io. Ko na whip qori. Vau, vau. Sega, qo sega ni vau. Ko sara na dali ko dau vesuki na ose. Oi. Ratou qai vakataka tu lomi tolu. Na bulumakau. Lomi tolu. Sa moku toka mamalua. Io. Moku toka mamalua. Sa moku toka mamalua, sa cola tu na ko dua na kauveilatai. Toso tu yani. Sa lai cakacaka vei rau, sa signal, signaltaki rau na rua. Sa moku sara. Qai moku ya sa. Matadra levu ga, matadra ivavakoso. Matadra ivavakoso. Sa vakila sara tiko o koya na. O nau. Matai ni moku. Koya vaka me se tevi a dredre. Kila ni rau vidavi. Karua ni moku. O koya raica mai qo. Mudru ni wake. A? Mudru ni wake. Cava ya? Kua ni qito, na kua ni qito. Oi, oi, oi. Oti ya. Toso vata tiko na lagasere na ka kece. Qai kava ni moku. Sa biuta rawa o koya na kauveilatai. Na lavuru sia, tu sa tu sa muculai. A cava, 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 cava? A cava o koya? Io. Qai kava ni moku. Io. Na lavuru sia, tu sa tu sa muculai. Sa, a matai mo talo. Sa mai sara Jisu. Ia sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani. Happy Easter vei kemuni kece sara kei na nomuni dui veivuvale. Mai vei keitou kei na timi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia Mika Qalabula. Ei, sa tu na tani. De misi kakaya. Ni vakacegu.